za io agnazava raha makasiky dépense n'olo jiaby mipetraka andafy. Izy ty zegny ataoko tableau. Mety mba mazava tsara be amin'andre fa satria fa misy en direct fa maro be zagny andre Madagasikara magnano izy tsy hoe izy koa ijaly dia andre andafy igny nagnino mbola mandeha. Ino loatra majaly ataon'andre agny. Andeha agnazava zegny zegny za io dépense vola midriky aminay par mois ndraiky vola miboaka aminay par mois zegny mba ahaizan'andre izy hoe karakory tsara be zegny situation-nay aty zegny karakory fiaignanay aty. Ataoko tableau za. Ty zegny ataoko ambadika eto zegny vola euro. Le ambadika eto zegny ataoko FMG. Mba mazava tsara amin'andre zegny izy avake mba ho hitan'andre hoe ohatriny vola miboaka aminay. Andafy eto malô sambisany edy e. Andafy sambisany karaha manolo sambisany fa atsika agny kafa mivolagna andafy afa mivolagna France edy. De le ndeha ataoko aketo zegny dépensenay à France. Ty ndraiky tsy de fankalavitra ohatra aminjare Belgique satria SMIC à France ho an'olo tsy mahay 1398,70 centimes. Nandreo no. De ninjare en allemand amizay zegny 1600 à 1650. Afa net volagno zegny izy brut ndraiky mbola plus que zegny fa karaha manety zegny tegna important. Net zegny ho an'olo mbola tsy mahay le vola hazonao en fin du mois. Azonao izy en fiche de paie-nao koa plus que zegny fa le am totalité nare zegny vola midriky aminao igny zegny le net. À Belgique aminay zegny 2111, Italie 1600. Karakaraha zegny zegny izy ke le ndeha ataoko exemple eto zegny nini France. Ohatriny SMIC à France 1398,70. Ataontsika mivola gasy zegny izy. Izy en vola gasy mahazo 31 470. 31 470 775. Ouais. 775. Non, 750, pardon. 750. Nandeha amizay mivolagna karaha manandeha agny zala 30 millions par mois. Zay kama zegny zala zay la famille Madagascar igny tsy mijaly. Oui, andeha tontsika calcul amizay zegny ohatriny le reste aby dépensenay jiaby aty. Zay voalohany malôha resaka loyer. Loyer zegny fondrin'ny tragno andafy aty tsy mitovy fondrin'ny tragno à Madagascar. Aty zegny mandeha par mètre carré. Alaiko amin'inay. Ninay ato 42 mètres carrés, tragno 2 chambres. 2 chambres fô eo amin'ny 845,93. Zegny ke loyer. Dikan'izegny i 1300 ty zegny ataovan'andre moins 845 ohatriny. Dikan'izegny 845 amizay zegny eo amin'ny en vola gasy 19 millions 33. 19 millions 33 4 25. Ohatriny amizay tavela. I 31 millions i fondrony tragno 1 mois izy efa mandeha 19 millions. Mety fa hitahitan'andre zegny fa ohatriny tavela fa moins que la moitié. Afa plus que 15 millions zegny lany mbola fondrony tragno fa zegny koragna hita. Ataontsika moins amizay zegny ty 30 millions moins fondrony tragno ohatriny tavela 12 millions. 12 millions 437 325. I 12 millions tavela i amizay mbola izy agny fanay bazary, électricité ndraiky rano, assurance maladie, mbola ake koa i Netflix angatan'andre aminay isaka teteky le divertissement zegny Netflix, Disney, Prime Video, mbola ala agnatin'ny 12 millions ka transport, mbola ala agnatin'ny 12 millions ka impôt, ino ka tavela. Assurance maladie, assurance de vie, raha mbola andeha agnatin'ny 12 millions tiaby jiaby. Zany ataontsika compte amizay coursenay ato zay olo telo za zandriko mama amin'ny 400 euros. Coursenay ato zegny 400 euros. 400 euros. Dikan'izegny i 12 millions ty moins 400 euros. 400 euros zegny ataontsika compte-na aky tsy 25 000 e. Satria zegny 1 euro zegny fa mandeha 25. Compte-na zegny mbola ataoko 22,5 na 22 000. 20 000 zegny. Tikena zegny 400 euros ty ke io zegny efa équivalent amin'ny 8 millions.
Imagine amizay 12 millions moins 8 millions. Ohatrino amizay tavela amizay nky ndraiky amy compte fa mandeha afa 4 millions 437 325. Mbola course fô, mbola tsendriky avy raha bovolaniko teny. Resaka jiro wifi internet jiaby. Internet fa kifa 20 € par mois. Internet mbola plus wifi internet zegny mbola juste abonnement téléphone fa resaka appel sy ny tariny satria zegny izy aty tegna mijouer rôle be ndraiky anao mahazo email par téléphone mety anao an-tanagna raha important be tonga an-tragno zegny wifi satria zegny ka an-tragno aminay aty zegny ka réseau normal zegny tsy mahazo fa anao mila mampiasa wifi nay aty zao 40 € par mois. Wifi fa 40 € par mois. Izy enky amizay zegny afa mandeha 1,5 million iaroty ok fô. Afa mandeha 1,5 million. I 4 millions aky fa moins 1,5 million zegny ohatrino tavela. Oh andafy tsisy jaly ohatrino tavela. Mbola maro raha ifegny. Mbola ke transport. Za ke zay mbola tsisy tomobile za mandeha bus ary zegny raha igny sana tsy mangane tomobile fa mbola magnefa assurance n'izy carburant ara assurance zegny arakaraka tomobile tomobilenao ka tsaratsara magnefa assurance lafolafo anao. Raha amizay zegny magnano abonnement na train. Abonnement na train amizay atao 40 € par mois. Mbola train fô mbola tsendriky misy bus zegny ke za mandeha miasa. 40 € par mois. Ohatrino tavela. I 40 € zegny ke amizay eo amin'ny 135 1 million 350. 1,350,000. Zandreo. E amizay ka zegny assurance maladie. Assurance maladie nao zegny 55 €. I raha zegny raha fa obligatoire zegny zegny a France aty nao ka tsy magnefa assurance maladie. Anao mandeha l'hôpital, anao marary, anao magnefa lafo. Donc anao zegny magnano cotisation par mois. Ndraiky anao amizay mandeha l'hôpital, ndraiky anao misy raha gratuit zegny azonao resaka fanafody ndraiky consultation zegny mba ambanimbany zegny prix. Anao ka tsisy zegny magnefa lafo. Zegny amizay za magnefa 55 € par mois assurance maladie. Imagine nenio ohatrino maloha tavela ke ndraiky amy compte. Afa langa sy vola 31 millions volagny andre. Andre amizay mety gaga. Atony andre kory fô zegny magnano économie. Zay andafa ty tompoko. Zay magnano économie mampirafy asa. Asany araiky déclaré, asany faharoa tsy déclaré. Ho an'le olo miasa mandregny, izy midriky 7 heures. Mandregny izy miravagna 16 heures, satria zegny a France miasa 7 heures de temps par jour, donc zare miasa 35 heures. Amin'ny pays hafa zegny misy 8 heures. Zare miravagna avy ampiasagna miasa mandregny igny, mandeha mamonjy hasaly midriky 18 heures, ao sasany misy miravagna 22 heures, misy miravagna 23 heures. Karaha zegny rythme. Ile asane haligny amizay tsy déclaré, donc tsy mitovy amin'ny l'heure azone amin'ny vola normal. Zay zegny amin'ny simitiké zay miasa ataoko hoe 11 € na 12 € par heure. Amle zay miasa aligny tsy déclaré amizay ndraiky 9 € par heure, ndraiky 8 € par heure ou 10 € maximum. I vola hely hazonay zay miasa haligny amizay tompoko, izy mba vola voavorovoronay hely, andriagna amizay mangataka zegny volagna tsisy andrimagna médecine. Ka raha manay par mois tompoko mbola dépassinay fô izy fa tsy ampy. Izegny andafa ty ny olo ka mipetraka seul, jamais izy mavita raha Madagasikara ka tsy ranga asa tsy manjary, asa illégal. Izegny andafa ty olo jiaby samby miasa na lalàna viavy. Ary zegny anao na mipetraka amy ray aman-dreninao ka za ty mipetraka amy ray aman-dreniko, za miparticipe magnamia vola mama par mois. Andafa ty gatsy za mipetraka mama, misy olo mety karaha zany fa ka la majorité maloha tsy karaha zegny. Magnefa. Zandreo no. Ike fa moins ohatrino raha jiaby volaniko ky. Afa mandeha misy moins 2 millions mahery. 2 millions ohatrino? 2 millions 595 000. Mas non, fa moins edy. Afa moins mandeha misy imagine nandremo zany impôt naka za ke mbola magnefa impôt 177 € par mois. 177 € par mois. Ary zegny tsy vitananay za tsisy vola, zare tsy mahay zegny. Numéro de compte nao fa mifanjakana.
zay le rangalanjary izy anao volagna le 15 kafa le 15 na misy vola agnaty compte-nao na tsisy vola ifiahinjary fô de anjaranao ndraiky bankinao zay miregle hoe nagnino ma compte-nao ty moins igny afa tsy aferina fanjakana fô zare banky mandeha magnonkogno tragnonao izy koa misy raha tsy normal dika zegny anagnana banky trosa zegny anao obligé mizany mampirafasana miasa mandraigny midika 7 heures miravagna 16 heures anao miravagna 16 heures donc pozinao mety 2 heures de temps fa mandeha miasa antany hafa tsy amin'ny tany asanao ty satria fa tsy mety andafa ty volaniko 7 heures de temps 8 heures de temps par jour maximum anao ka fa navita 8 heures de temps amin'ny entreprise araiky na amin'ny toerana araiky afa tsy mety manoiky fa mandeha mizany tany hafa koa zegny anao miasa igny anao miravagna 4 heures na 4 heures et demie mandeha mamonjy asa na midriky 17 heures eky anao na midriky 18 heures miravagna 23 heures anao tonga antragno amizay fa ndraiky minuit anao tonga antragno anao miseky mihinagna fa vers 1 heure du matin ou 2 heures du matin anao tafany 6 heures anao fanfo satria mandeha midriky 7 heures zay andafa ty marobe aminay mandry 5 heures par jour andry agny mbola mandry matsagna andro aligny mbola tranquille hein zay aty misy mandry 5 heures de temps par jour 5 heures de temps andeha anjay amin'ny médecin zay zegny zala tsy marigny zegny izy ataovanany recherche amin'ny internet izy 1398 moins dépense jiaby zegny ke mbola tsendriky misy ery vangavanga lamba ery Jordan ery téléphone iPhone jiaby mbola tsisy izegny andafa ty tompoko marobe olo mitady relation magnano 50-50 olo jiaby tandre magnano raha Madagasikara agny tsy angovin'olo araiky izy tsy maintsy misy namagna mahavandy olo mipetraka andafatra za raiky fô namelo tegna tandafa ty de navita raha ta Madagasikara igny zegny tsy marigny tsy maintsy misy olo niarahana izy de mifagnampaky igny avitanao magnano économie bebe leranao misy olo iarahana koa mazaka zegny za ndraiky mamako zay magnano zegny za mbo mavita économie hely ke économie nama tsy nelaniko aminandre satria za ty mofa misy olo vlomy aza mifagnametsiny aza mifagnametsiny fa i dépense ke mbola tsy jiaby sondre metretra fa igny jiaby mbola tsy jiaby izy ke mbola misy assurance de vie volaniko tegny mbola tsy soratiky assurance de vie ndraiky 17 euros Netflix angatanandre santeteky izy ke ao niakatra 10 euros Netflix de Prime amizay zegny 7 euros Prime Video de mbola misy koa zegny Disney Plus 6 euros satria izay fialambolinay tandre vola ndraiky tsara obligé ndengal zay zay tsisy fialamboly ke fa zegny fialambolinay azandreo électricité amizay mbola tsendriky voasoratra akato zegny électricité ne ato ndraiky rano 137 euros 137 euros za ko mahiny nisy manafo nagnano direct tagny izay nagnanaovako vidéo i 1300 ty donc karaha mané par mois karaha mané normal tsy mavivra zay andafa ty fa ndrezy fagnametsiny izy volagniny zala isakoma igny tsy midika hoe ke vola 1 euro miakatra 10,000 na miakatra 50,000 izy karaha mané ty tompoko tsy miakatra io tsy miakatra izy mbola mireste 1398 alors rognitsika 1400 andriagna amizay volagnazy ety mahazo karaha mandray vola 30 millions par mois 31 millions par mois zay zalaka mahazo zegny zegny projet nandre fampetrabelga iora jiaby fiainandre ndafa ty izy manzay course bazar mandeha amizay internet mandeha transport mandeha assurance de vie mandeha électricité mandeha amizay abonnement raha madinidiniky ataon'ery Netflix zegny raha ifengisy ery wifi ifegna aby jiaby azonao sakasaka région amin'ny etiky izy 400 euros olo telo zay tragno araiky imagininandre bazar 8 millions par mois Madagascar agny bazaronao 8 millions par mois zegny anao na mandeha mihinagna amin'ny restaurant anao managna la belle vie zegny ke tsy mandeha restaurant on mambary isanandra ndraiky ro karaha kany mba tagnano belle vie zay ty mba tandeha amin'ny restaurant de luxe jiaby sy ny tany fa tsy araka na zay mihinambary resaka bazar fô fa 40 euros 400 euros magnano io imaginenandre amizay zegny zay mandeha restaurant haigny ohatrino aza mifagnamietsiny zala ary zegny amizay mba tiako volaniko andre jiaby regny tonga andafa ty izy tsy haiko nanjavinaresaka tafarany vidéo ty fa izy tsy ampy feky ivola 31 millions zegny mbola fondron-tragno fô izy fa 12 millions tavela fondron-tragno 19 millions zegny ndao miasa voilà